Mwancho mwaligereria bwegeta sene kendezi TV ntwakwa chiranga ngoira na tore amo na omweshimiwa nyaleko bagwikaime studio tubajideka chinkeiga turakwanera abere atatu ari arengete kero kende abantu bali babwate amaganio abene tugotunyaruka buna balia special needs was inclusivity as a specialist igare omweshimiwa Alfred Asande Ongoro karibu sana mi studio waire mbiole wachire ne bisio bien buraga alisi koma ete goikaiga embure achaka gutuga koranga ina vievyo anyway karibu mi studio gataseni Kendizi TV tuakuganyire nande bia manasinga ncho wikirana achira chiri gwatete ngano nyara ko bogusanga muna intuli tikulia rero nintura kwanera abere atatu ayo arengete abantu bali babwate amaganyo a society astomenyete especially ime county yetu ya Kisii rali bagelyo nyara ko bokwani mwanchu mwaligerere nabo igo mwaligani umwancho mwaligereria samaria tangoro kwa Alfred Asande Ongoro igondo mujumbe ore nominated ne kiama ya Kenya National Congress aigase bunge ya itoya Bosongo asega singo kora igonde omoringo liberto koranga specialist yes ya disability yeah Kirokende mheshimiwa karibu sana ase regime ya nyata kwa begweta asime county ya Kisii punaye oyo mobwa bamanyi anene ba amaganyo y'abantu bali babwate obolema bamyeta mono obolema atimanye tigose was it a big blow ochiase serikali ya nyata kwa begweta ke kogeranga abantu ntonyoreti abaishimiwa bali banyata kwa bagochorwa na kwene kiabuna kirokende banyale kwa bakoleta amaganyo y'abantu bali babwate obolema aso jakeran kolinga ebunge ndeyons county government ndeyons county assembly aso more mafuata choriri yugerand constitutional unabona iga ase chibunge cheito chechi county 47 yes unatoka kuwa na county 21 nchibua atibantu bale na barema lakini county ito ya Kisii nebwate abantu babwata barema yes batatu abaishimiwa batatu bale nominated na abandi mbaro batatu bale elected yeah Piemono sana creo kende watawiza ni constitution ontorara maberande labda kunyara kwa kwimuka watanga ya bunge is an constitutionally created kupata kana nembi kutatuara aba wakilishi nabo amaena na alinga because yegento kwetokolonga stigma abantu babwata barema nigo eliogiria bore tari kuweka yes oise koligereria na ko mofano egurubu na yetu wate ya abantu babwata barema yes Kenya ngima ntu atemete koira ekiama kelike ko gamba kya UDA 14 ase county ya Meru lakini ekina kelike kaganda unagia chiete mpaka lawyer ekera ni chibesa chiri konyaka ni bakumi sana eye gokoro kinga anene ntowona te koliko ikara satorengereri ngakitora akore esheria ebwatwe nchekaron korigeri buya nelinga nomination rules cha IBC nchibwate mechanda segete alias boja batebe gurubu ili korokunga special needs igeburukanire na youth ekaburukanire na women ekaburukanire na special interests so ahangena ali akonyoranga bone byama mbiri anda en obligation mbibetere iri yes ojora abantu batona bolema kogenda mutunje okorengera kwa nenkolinga abantu babwata bolema bwata bayiwe list yabo ikoka erekando style ili women baire mabagaba list yabo oka einerenjera yoka Piemono sana mwancho muligire nabo gusanga ekerengerero kiago amona into gwetera se namba esimi eyiregagwo ase TV yago nabo gwetera se mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital nabo gwetera YouTube Ndizi TV News irinto nyara koba atogosemania emarago bayabono kero kende omwancho muligire naro rigali siko kubulinga omolemavu noro yose monto omenyete no bolema noro yo buya mono sokubuliri swali because abantu abange koroba bakorengeri koro bolema eba korengera ligoro yo barimo buryo kuranga physical disability yes omuntu obunegete gosokogoro tali kubuneka ore mali tokogoro okaboko Eliso na yande yes yes umuntu tali korora
omonto tari koigwa lakini tobwate oborema otari korrekana ase omofano bono iga nabo omonto agotwara egento ekero stress yes otwara mental disability mental disability tokonyerora norigereri monto tokomanya ng'a nabwate stress ose nabwate egento kende tokoroka bipolar yes tokonyara korora no boremo naende bonde mbori bwakabere botari kororekana okoroka intellectual disability abana mbali nako omufano abana barokonyora bari sukuru bakonya gosieka yes kara bako amatemu nabo bari magegari pi koro January mpaka December yes aitha bari babwate intellectual disability otarore ose babwate bari mabono tokoroka nga learning disability na oborema uno bo intellectual konyore bo kwambatana na bo bwate intellectual disability lakini naende no bwate gento une epilepsy yes ose naende gwatwara oborema gore physical ose gwatwara naende gore mental so kwabo bwate multiple disabilities asa abantu bali stigma bwate nene kabisa amangi chuguru bicho barema mbali babwate intellectual disability aye buno moliki no manyete gento kero nga IQ yes kero IQ yao intelligent quotient yerense ige minute nganyonye nesere kugamba n'abantu tomanyeti kwa mfano onyore ng'omwana oikire miaka 10 lakini tamanyeti chibesa iye koro kinga IQ yaya ninsakere onyoro omwana oikire miaka 10 lakini karo kuri bintu agokora igo binga buna ebyo omwana bwe emiaka 3 aguno okumanyira ng'omwana oyo nabwate oborema o intellectual lakini egente kenene etogoteba ng'ati gatong'e kore into koro kunga early identification na kitora akore tokore early identification kero omwana koiboru omoibori na wente kurigereri ng'a omwana oyo narera yes nyorera ng'a kiarero eriogiri ng'a kiringana limbs amagoko amagoro ng'a kiakogenda egere omonyagitari abe goteba ng'a oyo tiango tomusukia se next stage tomurigereri ng'a nabwate oborema bonde kero kwabera identified area a minute nande bono nabokong'ea orwariwa mapema lakini abantu bari una World Health Organization egoteba ng'o bareme bore marakabere nabora borigereri buno borwaire ekoro kunga medical osoborigererie buna social immunity ng'a keronde mareto okogoro kuri kore mara tari koro kugokonde maria egento gekonde maria ne kero nkonyora ng'a kero ngogende sukuru yes ndene wheelchair yane stairs chiro wheelchair tatire twateba ng'e environment yakorereke ya ng'eiro borema all right maragoba ya bono maete na inchira bontegerete kigimagaiga omweshimiwa Alfred nigabwate obomanyi anene bwa bantu bali bamenyete amono borema nabo igo bali babwate amaganio ao ase obogima bwabo bwakira lituko mweshimiwa wakwanera igoro ya chief asenaro konyora for example setup buna yagusia itoga iga chinyomba chinyinge gaiga bosongo nabo kora maene they are not disability friendly nabo gotiriga kwanyora maybe nchibwate lift igo chibwate chistairs chuka kwanyora ngebia baire omonto kero kende ase ebunge elia machiko naroro ako guide obwagachi bw'echinyomba especially chiri chia serikali na ebiti na bintu binde lichi kondiro obunne litokoroka nga the Disability Act of 2003 it's a national law ene lichi kolie kitaifa ndibwate gepengere kego tebanga body gete korokunga National Council for Persons with Disabilities ne wente gocha elingo linga government offices public spaces nyombe ndio siasa na inchi bakogenda kaligerelinga nere inclusive meaning kwa mfano chiramps nchiro emerango nemegari nye kali tutavene school kwa mfano school wate chigoroba ose university kwa mfano chilift nchiro chirabo ulio muntu obwato barema moire igo igo bono amana na linga lichikondiro lakini mechando ne linga ku implement chiko yeitondira implement nationally mani ke ase county. Yes. What are you doing mweshimiga because no bwato manyi nande ayo manyene koroko ibinte bitari ko bigoikirana ime yago ni maetengo filio ligilite nga ankelinki anyara ko beko bakero kende yase evikaro via county assembly ya Kisi kwa retire nchirende kerenge likende iga kiranyara ko beko ene kiebuna giasira abantu bamenyeta muno obarema
tingo tebanga ne gasina korire nje kweka lakini igonde omwana committee ase committee korukunga culture youth and sports igalia no gavana vegete a directorate ya disability no wana takobera yes bono ntuna abana committee ba culture egente ke motu akorire nkelinga twabekire mepango yokorosi ntokoranga Kisii County Disability Act eye kogenda koleta koenebwe county yaito implement the national laws egere county yetu arine chinguru kwa mfano cyo kuhakikishanga building chabere inclusive kuhakikishanga school chabere inclusive kuhakikishanga aba le mafero aka nyakitari kwa mfano mwana mavutari koiwa na kyako kuwa na nyakitari sign language yeche asinyakitari cheito egere ntotigonde magega Piemono sana imarago bayabona no togendera kuba togosanga amo no mheshimiwa Alfred Ongoro uyubwate ubumanyi ase abantu baria barwarete gose babwate amagani ao asobogima bwabo gati aba bantu bari bamenyete amo no oborema imarago bayabona ngatwati togoteba ekerengeri kiabona bogosanga gwetera na yesimi eyirigagwo aseti byago nabo gwetera se mitandao yaito ya Facebook na bayigo YouTube imarago bayabona kera togenda tokoba tokwenekia buna tonyera koba togosanga omheshimiwa timanyeti devolution yachete timanyeti ngaya disability ko nyara kobe kopeko ngol ntorigire tigali serikali gwetera somoroberi orio oinua jamii nebwate umuroberi boko ene nganya kobe ko bwato kebesa uche sabantaba pamenyete amonoborema county does it have an meremende yos number 1 weka nganjira nge constitution ya Kenya na constitution nyingi ya sana igere very progressive lakini karoko ligera schedule ya devolution etebetenga ekekegenda to county governments eketigala serikali nani bono disability getigalite as a national government ki county chinyinge echiko tebanga disability as a national government function lakini keronyi karansetense na bonko boli ngaki abantu babwato borema every citizens we county libamenyeta so insa kiegoika watebanga bono tigabagenda bakorero gas na national government totige because intakengeli devolve kwa mfano kero kolgeria ECD gere under county government igere devolve egere kero mwana agende school ige minutinga ECD go ikebe inclusive kero ya very inclusive minutinga school ya welcome abana bonse eyo tali koigwa oyo tali korora oyo what learning disability oyo what physical disability so tonge kwa giunga disability negendo kere ketika national government minutinga tuatigira abana bande baito as ECD neyo ya in constitution because it's the right of every child so to education and health care those are the two functions that devolved mono kabisa se county government for example when county government ya gusi a budget yenene igere as a department ya health ya kabiri agenda infrastructure otakete konte binga bona because disability ere against the national government tinya gitari cheito kirwali bantu bakwato bana ena aboli no eyi minutinga ebunge ya international newente kuligiririe gentekyo erorenga ngakira hakikishe ebintu biri gokoru na national government bire bigodiri na mangana disability bikira ni rase chiskuru KCD ase chiskuru KCD bikira ni rase mepangelie county yako kora na monto tayora implement a program ya kubwa county pia mono sana mabuli narega yokorunga Paul Muragwa kuruchinse mochiria chia arigoma akobolia emara ebolia ngo mheshimiwa eka wa help ine magane ngo bare considered enchirende ntubwate a section ya abantu bali with disability umanyete abange akubatikana na Paul akubolia akirokende umudara watanga inche onye kimbwato bolema definitely qualify ko bomotaka igo amaganio CPS serikana bakongichira bono ingige patari ko bekeraga ga se form eringa yaya oyo nabwato kugania kubwatikana maybe no bolema bwata asogo chakera otwaro bolema
teriko translate ngano motaka Alright. we notion yigitonyerusi kabisa lakini kero gwato barema emechando gitenero uko go through Yes. ekogera kwabo motaka for example kero ro marema kogende sukuru nako kero re ukato barema because society ne family ekwangete konyora health care Emechando, yeah. there is in fact every chance ngoga usibire baka abaiboli baye bagusibete nyomba bakorokete barimo twira nase help kare njabwata so muntu ari gotik nga ayane orphan ayano muntu gwato barema Yes. lakini bono igabuna machika yaje tamanya form iyo tina nyerora lakini igura abantu bagotebanga chikategori chiri chaye bwata isatoinya Yes. Disability yoro. Bayororo. It's true. Ege ntona atake ko mayankeri nganyo emba ya se grupu eria ege ntaka ko make kwa very needy disability nabo ayono mwanafunzi wote wa disability so oni de ntoko roka affirmative action Right. onyo rubuna affirmative action ile basibati babwate kwa mfano abande be through the law abande baba nominated kero apply gas water bunga women are encouraged to apply. Yes. Affirmative action ero tuwente koleta egere abantu abana babwato barema usabana abayibuli babo babwato barema Yes. baye bichibesa iye kuru kwa affirmative action But asike ganja kia affirmative mheshimiwa bagatanga chibesa ne chinge mono sise nyara ko bachigo ikirania amagani bono eriko ene kebune serikali yanyare ko bagigosira bagotanga education is equalizer, right? Yeah. Bono na kyo yo menyete no borema litangani pia kunyara ko baga gwikirwa ose services yinchiro bakunyara ko baga gwikirwa kero kende ki service inchiro ki service go abantu banga service providers bago provide these services imparo pakekyo tarekora kitotagete abantu babwato barema mbatagetinga baimoki kuba bekwe kabwe kyao etotagete ndiko inclusion ye minetinga abantu bonds yes but develop together lakini bono babwato barema baimoki gwigoro tokonyeroka equity yes Correct. Totebe njenaje tutenine mesa yigo chendo mwenge etigi tokorole kali mutuga njebo ikambe kerwege teni kido mwenge koimoki gorake kendoleti alright that's what we call equity ntotageti equality nga ekekebe gana igana yes equity in access to education actually baseline ya amagendra landons education oise kuno mwana skulu emineti ngo mwana oyo yaro chiga sikoligi mwale yaro chiga mwale ekinegera konya abantu pia na kerengere kiao kiraba kiengencho goseliboliria emarago baya bono imegeta Senikendizi TV igotobwate omweshimiwa ole omochore assembly ya Kisii azitokonyara kaboto gukwanira amaganio abantu bamenyete amono borema babwate especially nengana kero kende ebwato kongusana nanga national government nere bwanta kwa bage gosigira abantu bamenyete amono borema gosenechi county government mweshima ndaboli tu ntoroche inua jamii program neroro ine asechi county especially county ya Kisii murobeli nororo sira eta amono borema omanyete chibesa chira faila bonichi nyinge sana ocha se guru to korokanga youth women and the people with disability Neringa because of lack of information yes because abantu wetu watu no barema mbaye twe a chance yo gusoma they are not for these jobs yes kwa mfano elo elito korokanga agipo elo nere egotebanga 30%. Yes. 30% yechi tender chance public tenders. Chigenda as youth, women and persons with disabilities. Oise koligereria nyore detail for many counties. Kwa konyoranga abantu bako chi access na baswati. Because the women movement ya let information yonsi siko about these projects. Yes. Lakini abantu bako barema mbali wa apply. Chitenda chitenda neringa nchiri
Njiri kwae go bantu babwate balema. Yes. Excuse ni keringa mbali go apply. Lakini reason ni eringa nto abairete school. Nto abairete school. Yes. Bien mono sana. Mheshimiwa Alfred Ongoro no aregaiga tokunyara ko batogosanga amonere aregaiga korukwa omosa agoteba no ngende toko bingu bwatia umoroberia imeya studio mbore liango omweshimiwa anene ekeragie chi campaign kurwa asobotenere gwe county nigo bare goteba ng'abantu mubwate oborema munyara ko mukwewe kama serikali gekoira anene oborai nyara ko bayikubasira Elinye swali liko ngo because yo mata bono siasa. Again to apana siasa bako kote garabata kete chikura. Yes. Is slightly different. Nege korekana. Bako kora because karo ko ire chikura jina lyo koria laisinga pesa nchiyo. Wali alisinga you need to prioritize ebintu. Lakini because abana siasa banga baito mtobo ati knowledge ya disability so hange mono to kweba disability. Lakini okobeka na amo kwa bantu babwata balema negentekia because number 1 karomora amo nere raisi ko negotiate konyole bintu karomora amo nabo inumwe kamukwe inua kwa mfano through program kuna table banking karomora amo eminent even your political voice yes mbuyere lakini kero muntu bato balema oyaro chenga nere bueka ori nere bueka keregento wanege gosambaratika pia mono sana mheshimiwa akirokende naregega okorokwa kefa kefa akoborenga gwetania omoroberio ori bogosira chisemi ase abana bali babwate amagane ameroberie ende nere ororo anene abantu bali meta mono borema bagusirwa kuna natebe me national government ilo program chinyinge sana chinyinge andosi asoko ikunga women youth and persons with disabilities I apply against it because naboko nyora obokonyi because of what a disability national national council for persons with disabilities yo kanebwa tebaka scholarship eko abana basomere lakini abantu bako apply mbali to ketoro kasege songo nga the elite PWDs bali basometa mbali bange so na uboka bako benefit because nyekimbate program utara apply ko apply gara ko egaro ekuchi pesa nyine pesa ko apply so nyetora apply to konyora kende gions bien mono sana imara ko baya bone kare togene to ko kwanera anene abantu babwate amagana elevonero mheshimiwa wa kwanera igoro abana na bato kwende class kwanyora oyere understanding yaye obumanyi bwa igobolense lakini kwanyora nga esengencho chi school wose meroberio serikali taranyara ko beke including special schools kwanyora umwana na babwate obolema buboke labda bobongo no wale klasi na bakunya gusugumu ga onero gosika na bintu binde amatemu nekeke goseti kwanyora seteti amatemu are standard am kero kende don't you see there muchano no legawo nsema buneyu CBC dengi ya CBC kara ya jete kwaligerere tinge yana vera konye abale mafu because kero mwana abwate milestone yayo lakini rende timbu ati data patie style ya implemented nere ragereki egente kige succeed lakini egere ngwaseli chibu eri tiniko liansa director ngalao nkoe chi step gete kira konya abana baitu basome step entangani omuibori karo obwato omwana nabo korrango omwana oyo style getenerare gente getangani omwana oria moire nyagitari iga KTRH yes oli every Tuesday mitugwate clinic gali kia EPDK oiro omwana oyororo akorerwa assessment yeri nero yagaro omurema bwowe card ya disability assessment yeri karo omwana oria akoreiwe ige koro kebinto bibere body functions yes na ngaki ako react uchase masomo kera akorirwa assessment area nyagitari ibona bwo identify obarema buli tokorora
obonge buli tokorora. The next step ase omwana oli nokomoira ase serikali national government nebwata abantu tebakorokunga educational assessment resource centers une county yetu gusi nebwata yo mogo sebabere ideally bwenta ko bakore kere sub county lakini the national government ra baleta babe inora wa sub counties. Yes. Sub counties. Yes. Omuntu olia igasomera education nere bono gwasesi omwana olia arolenga omwana oyo nga kiaraji kobe skulu egere ari recommend skulu aso omwana olia gocha skulu amanyete nga nebwata abalimu barasomi obalema buno obu nebwata resources omwana olia tumwase skulu elia alafu karo omwana olia tumirwa ase skulu elia step ya gatatu egento ngire tokoroka nga independent education plans omoiboli no mwalimu baikaranse baigwane nga omwana oyo amasoma aye tutagete asome keneke egero mwalimu abe pokoraki ko getrack eyo goiko omoiboli no mwana bakoraki bakoparate. Yes. Bakoparate. Egento kia gatatu lazima tonge o keep data ya disability nga kitora kore tomanye nga eserikali nga yekubeka budget etora nyalio kakartomanye tengaki abale mafu ebale aiga na ndipo bato bale mafu obo nobo abana bande balia bagosieke skulu bali abana balimba bwate bale mabo abana mpali batari goche skulu babwate intellectual disability IQ below 75. In fact, IQ yao age below 50. Yes. Bono moiboli ochandekire because oika alendo mwana oli ora through mwana oli toko moto manga gende dukonda tere na panado. Yes. Igagosira. La society bunere enkong eskuru gali garachire abana bamobeka amo bamoteringa totengere. So stigma. Yes. Omwana onyora inka na hende yendo nyore skuru. Na hende gere bubesana especially as abana kinyaruka. Abana kinyaruka apabwate intellectual disability abaise aetole TV. Yes. Abaise nechi yanko ebako asoroti abana bali because mama itenga mwana ataka koraki. Yes. Tago kwana. Ne sheria ya ito igere blank. In fact yeko barokanga imbeciles. Yes. So mogenda kotini ikio ekoti yego sunyugo proof. Ne keno sura takunyara kweres. Abana buna balia amasoma abo tigapagende skulu baigeliwe egento korokanga independent living. Yes. Kero mwana ali achire skulu nyina gakinere atware kinsa ibira minyoke kondo aragereria abana balia barada waisinye togote onga tigababera na ngina abana bande bagokwa okutaka bwacha keroro so we katoliki nga kitogokonya abaibuli babwata abana babwata intellectual disability abana bali autistic. Yes. Bali anene kirasi etokona kulikwalinga oginelio gyagwaka igabate agochocharoka osarania bonsti gabagende school tosomia balimu toba skills ingangaki agosomia abana bali autistic. Pia mono sana narega kurunga Steven kurugesera kurugesera akobolia nga akobolia nga special schools inchire ime county Kisii enchiro. Yes. Unaga Steven yoyo igisera niga keombuko chimi. Yes. Igali school nerali kurukirungu irungu nerali nechinyinge bona mushimante ketenda kubulinga kategori kali kile school yeko ba setup lakini diana kwana ejire chinyinge. Yes. Lakini gake ejire chinyinge by name. All right. Okay, ndo facilities injiki ndio ikraniwa kali njiko ikraniwa those teachers have been given abana bonorate ngumogondo yule mapiro bokombe. Yabara sana. Hi Ndizi, I'm tuned in and following live my good friend and colleague in the assembly Honorable Bongoro. Regards oyakurukunga Honorable Michael Maseti au tabanga nere na wagenda tukoba kubatia omorobelio oyo emarokoba ya bon asye skuru eche mweshimiwa echikoro ku special schools na antuwa tabanga level nero ya obolema. For example abara babwate autism mbara orokero kende batabwate maiso
bonse no bakubekera niguga gosine school etakere set gukanda eruku special school eyogo deal specifically na abana babwate autism elia kero kenda abatabali kuigwa na korora inakiego ba lina kwana litanga ngakwana about inclusion. Yes. Inclusion is when all people develop together. Right. Exclusion nekera abana bande babekire special school abande kibale school batagete. So oise kurigereria there is a policy korokunga something policy for learners and trainees. Yes. For with the disabilities of 2018. Igeko tebanga abana bonse basomera yura schools together. Yura schools capacity yabo ere to igoro basomye meuko basomye batari koigwa basomye babwate learning disability. Yes. By providing teachers. No manyetenga by the way kero basomye abana bari special ekerasikia kwenda kwa abantu abana 8. Abana 8 na igara aso mwalimu yomo na ndatu teaching assistant lakini iga gende to school cheito aiga gusi Kenya ngima generally right igo konyoranga igo ira abana 40 omwalimu yomo abana bongo soma bali so inclusion yanko mfano gorata batolenga tribalism nero tiniko kana yes tribalism era asabantu abana inchi igoro gali abantu bali igoro it's class ngai wasomete so why utagete to beka abana special schools mbaha chago so iguru yenga no tu wasomete twensiamo yes ngai yokumanyo special school chiakani yes Tais matinde agoteba buna abantu bamete no bolema nigo tuwe chaya mono wikira ekerengo kiria nganturi gwesokia elio na intonyara kwa batokumanyikana nekene aina maelepi nere litwaruka stigma ne elia nakitoranyero keke gusigoze lakini nengere liga mbwato omwana obwate obolema ejirani yane yakani abana baye bachesa no mwana ono seke gusingo tanga ekorukwo konengetwa yes ekyo ningi omwana ono gara kwambukirio obolema karimo gochesa na stigma igemineti kwa mfano tokolebwa abantu kwandra wate abangongoro ne balimo the moment kwando ke balimo you've denied me access to resources school te yerata ke balimo yana basigale bona bako unge balimo atigana na inchi mwana te yole balimo in fact nyamba balimo to buati abantu abatokoroka chi balimo nelinga to identify the specific nature of their mental disability nchiro okumonta ko yana nyagitari akoraki ahewa mariogo egere alirax taba you know taba violent echinde nchire una mental disability sometimes no bwanjani ancho muntu nyeko bwato omwana rojenga ne balimo otari wesibi mogorere chiyanga kwatene na kwa mosibi egere nyona community emwanje Marago ya bono chinsa chire kegima mheshimiwa yalikoba anene nale gutwara kubwa na gutwara kugendera no murobelio kegima goikera ane tunyara ko batugikirania amaburi amange ayagende tukobaga kuburi bono ntwanyara ko batukwirante getwirana as county assembly nere recognizing people living with disability mbanyale ko bakwegwa chances chiabo is there a kit at county level and what is it being done? For example, ekatoko as much as serikali nere gonya gushughulikia mangana ya matometo no bolema ekera serikali ya county ko recognize that one by now ninde no wasemerenga as a county anga yitwalire data as a locality ya tenga no Kisii county kupata kana labda nabantu bali ntoto nyareko batoko chora buna baheshimiwa. This is what we've done in terms of identified data onde bwense ra soke go so omosado ra nyareko bagocha otenga no this is the right channel bwana toko bogwetera aina maana lakini wikwenyolenga account yegese chain into place tera kora nyono mwaka right mbono bachire mbono toko na go build capacity account ba understanding disability no ere na intwe na in at some point kwekagero mondato re disability otarakwa pero kwa gotirira bokonyora dimension all right na bokonyora jali ole buya iga ole mare so ukona koligere litolenga ngaki
tora build capacity ya county assembly egere chisheria ekoros including budgets Yes. chitoke chire inclusive chitoke ngo respond chire better to people with disability. Kwa mfano nyene project yo mheshimiwa bwate ase ward ya yokorosi kerasi kia ICD budget yensini ni nabeko garabarusi chiste babeke ram budget yensini kobeka kwa mfano jidirisha chingari egere natural light yeso abana bali babwate low vision abarobara ebyo nebintu biribono tokona ko build capacity ngora ya county assembly lakini tobwate sheria gete iswali na kwali boria what came to my mind sheria nere kisi county assembly ya 2015 ekorosia cooperative fund cooperative ego assist abantu bagwate disabilities egera nabara kwa mfano wako nyora katenda sometimes no nyora tendo sinyu ko supply body eyo ebwatana mana abantu babuga tobarema egere provide funding but unfortunately sheria ilitara implemented mheshimiwa oyo kwa na Michael Masalia na boliri tukogetenga ngaki egetokeria kira koreka nyore budget tokaigwa na nere nga acharigie statement korwa se committee ketenere korwa implementation emoerese wae ebodi getaraba taraba implemented biamono sana mheshimiwa asinga nchwechinga kinebiro gaki na mwanchu murigere biamono amaburi yago naroro na botora ende maiga ye kamera tunyara kwa batoko sanga amono mheshimiwa asinga nchwechinga kinebiro temaitenga nayo yo mwali kero kende guchasu mwanchu murigere umwanchu murigeria omonto bwato mare bwato barema no monto naona takankolego no monto tako mo discriminate kwanza murigere buno monto murigere bune endugu yao abana baire skuru ira abana skuru eliera ange naye asome na abana bande biamono sana asokwera libagalia kweneke nkonyara kobogo sanga amona intwe ensemo etwale ko batogo kwanera abantu bali bamete amono bolema na bwo bwate amaganio aria ale abeno linyara koboga kweneke abuna chibicha maneliogi yagochere asenchera yobo ikira ndio to public demand mheshimiwa nto chitokoligi na inde tokoleta somoro bulu na turanya kobogo kwanera mange na intubono no tokora tigeraga gwo tokoganerie oburigiri obuya bwemero beri kubwatia imegeta Sendikendezi TV nyarabo igonkwera nande nyara kwa ingo sanga amonae chinsa isato aliagene tokobaga gwateka ime naisko yorogongo rwagusi